Koj puas paub cov grammar terminology ua lus Hmoob? Koj puas paub tias lo lus noun lus Hmoob hu li cas? Koj puas paub tias lo lus pronoun lus Hmoob hu li cas? Lo lus verb lus Hmoob hu li cas? Lo lus adjective lus Hmoob hu li cas? Lo lus adverb lus Hmoob hu li cas? Lo lus preposition lus Hmoob hu li cas? Lo lus conjunction lus Hmoob hu li cas? Thiab lo lus interjection lus Hmoob hu li cas? Ua ntej thaum peb yuav nrhiav lo lus Hmoob rau cov lus no, cia peb soj ntsuam seb cov lus no lus Askiv txhais li cas thiab yog los qhov twg. Thaum ntej lus Askiv muab cov lus no los ntawm Latin xwb. Raws li lus Askiv, lo lus noun yog txhais hais tias a person, a place, a thing, or an idea. Txhais ua lus Hmoob, lo lus noun yog lo lus qhia txog ib leej neeg, ib thaj chaw, ib yam khoom los yog ib lub tswv yim. Lo lus pronouns yog txhais hais tias a word used in place of a noun or noun phrase. Txhais ua lus Hmoob, lo lus pronoun yog lo lus sawv cev lo lus noun los yog ib nqe lus noun. Lo lus verb txhais hais tias a word that shows an action, an event, or a state of being. Txhais ua lus Hmoob, lo lus verb yog lo lus uas qhia txog qhov ua tawm, qhov xwm txheej los yog qhov muaj nyob. Lo lus adjective yog txhais hais tias a word that describes or modifies a noun or a pronoun. Txhais ua lus Hmoob, lo lus adjective yog lo lus piav txog los yog tshab txhais txog lo lus noun los yog lo lus pronoun. Lo lus adverb yog txhais hais tias a word that describes or modifies a verb, an adjective, or another adverb. Txhais ua lus Hmoob, lo lus adverb yog lo lus uas piav txog los yog tshab txhais txog lo lus verb, lo lus adjective, los yog lwm lo lus adverb. Lo lus preposition yog txhais hais tias a word that shows time, space, or direction. Txhais ua lus Hmoob, lo lus preposition yog lo lus qhia txog sij hawm, ncua khoob los yog fab seem. Lo lus conjunction yog txhais hais tias a word to join together. Txhais ua lus Hmoob, lo lus conjunction yog lo lus uas muab sib txuas ua ke. Lo lus interjection yog txhais hais tias a short word or phrase used to express a sudden feeling or emotion. Txhais ua lus Hmoob, lo lus interjection yog lo lus luv luv los yog ib nqe lus luv luv uas siv qhia tawm qhov xeev xav. Ziag no peb paub lub ntsiab lus Askiv ntawm cov grammar term no lawm, tab sis zoo li nws haj tseem tsis meej pem heev. Yog li cia peb saib rau lus Thaib seb Thaib ho sau li cas. Lus Thaib kuj tsis muaj lo lus rau cov grammar term no tib yam nkaus. Nws yog Thaib qiv los ntawm lus Sanskrit thiab lus Pali xwb. Ob hom lus ntawd yog cov lus qub qub nyob sab qaum teb ntawm teb chaws India uas puag thaum ub yog thaj chaw uas yawg Npuv-das yug. Lo lus noun lus Thaib hais ua nam. Lo lus no txhais hais tias name los yog npe. Lo lus pronoun lus Thaib hais ua xab phab nam thiab yog txhais hais tias all los yog tag nrho. Lo lus verb lus Thaib hais ua kri yas thiab yog txhais hais tias action los yog ua tawm. Lo lus adjective lus Thaib hais ua khun xab thiab yog txhais hais tias quality word. Lo lus adverb lus Thaib hais ua kri yas viset thiab yog txhais hais tias distinguish los yog cais. Lo lus preposition lus Thaib hais ua xav than thiab yog txhais hais tias connection los yog sib txuas. Lo lus conjunction lus Thaib hais ua npub phab npaub thiab yog txhais hais tias before los yog ua ntej. Lo lus interjection, lus Thaib hais ua u than thiab yog txhais hais tias joyful los yog zoo siab hlo. Thaum siv Thaib ntxiv lo lus kham rau txhua txhua lo lus Xansakris no, xws li Thaib cov lus grammar ces Thaib muab sau li no: Lo lus noun ces Thaib hu ua kham nam, lo lus pronoun ces Thaib hu ua kham xab phab nam, lo lus verb ces Thaib hu ua kham kiriyas, lo lus adjective ces Thaib hu ua kham khun xab, lo lus adverb ces Thaib hu ua kham kiriyas vixej, preposition ces Thaib hu ua kham xav than, conjunction ces Thaib hu ua kham npub phab npaub, interjection ces Thaib hu ua kham u than. Lo lus kham yog txhais hais tias word los yog lo lus. Qhov no qhia tau rau peb hais tias cov lus nyob rau ntiaj teb no puav leej yog sib qev siv xwb. Cov haiv neeg vam meej tam sim no qiv cov lus qub qub ntawm cov haiv neeg vam meej txheej thaum ub coj los siv ua lawv cov lus xwb. Peb twb saib cov lus grammar ua lus Askiv thiab lus Thaib lawm, zoo li nws kuj tseem tsis tau meej txaus. Yog li cia peb los saib cov lus grammar ua lus Chinese los yog lus Haj seb ho zoo li cas. Lo lus noun lus Haj hais ua meev txwv. Lo lus no txhais hais tias lo lus npe. Lo lus meev ces txhais hais tias npe. Lo lus txwv yog txhais hais tias lo lus, uas lus Askiv txhais hais tias word or vocabulary. Lo lus pronoun lus Haj hais ua taij meev txwv. Lo lus no txhais hais tias lo lus theej kaj npe. Lo lus verb lus Haj hais ua tooj txwv. Lo lus no txhais hais tias lo lus nti, lo lus co, yoj, tshee los yog ua zog. Lo lus adjective lus Haj hais ua xeev zoov txwv. Lo lus no txhais hais tias lo lus moj yam los yog lo lus yam ntxwv. Lo lus adverb lus Haj hais ua fuj txwv. Lo lus no txhais hais tias yog lo lus fwj los yog lo lus pab. Lo lus preposition lus Haj hais ua ciaj txwv. Lo lus no txhais hais tias lo lus qhia fab seem los yog qhia qhov chaw. Lo lus conjunction lus Haj hais ua liav txwv. Lo lus no txhais hais tias yog lo lus txuas. Lo lus interjection lus Haj hais ua kam thaj txwv. Lo lus no txhais hais tias yog lo lus nroo, ntsaj los yog nthe. Tom qab peb soj ntsuam cov grammar term ua lus Askiv, lus Thaib thiab lus Haj los yog lus Suav lawm, peb kuj paub cov ntsiab lus ntawm cov lus grammar no meej lawm. Yog yuav txhais kom raws nkaus li lus Askiv, lus Haj los yog lus Thaib, ces cov grammar term no yuav yog txhais li no. Lo lus noun yog lo lus npe. Lo lus pronoun ces yuav txhais ua lus Hmoob tias yog lo lus theej kaj lub npe. Lo lus verb ces yuav txhais ua lus Hmoob tias yog lo lus nti, lo lus co, lo lus yoj, los yog lo lus ua zog. Lo lus adjective ces txhais ua lus Hmoob tias yog lo lus qhia moj yam los yog qhia yam ntxwv. Lo lus adverb ces yuav txhais ua lus Hmoob tias yog lo lus fwj los yog lo lus pab. Lo lus preposition ces txhais ua lus Hmoob tias yog lo lus fab seem los yog lo lus qhia chaw. Lo lus conjunction ces lus Hmoob yuav txhais hais tias yog lo lus txuas. Lo lus interjection ces txhais ua lus Hmoob tias yog lo lus nroo, lo lus ntsaj los yog nthe. Yog hais tias peb siv raws li cov lus txhais dhau los no, peb cov lus yuav tsis muaj kuab thiab cov ntsiab lus tob tsis txaus. Piv txwv li peb siv lo lus noun ua lo lus npe, lo lus pronoun ua lo lus theej npe, lo lus verb ua lo lus nti los yog lo lus co, thiab lo lus adjective ua lo lus moj yam. Thaum sau li no peb yuav muaj lo lus, lo lus, lo lus, lo lus nyob ua ntej ntawm txhua txhua lo lus grammar no. Yog hais tias peb siv cov lus li no, peb cov lus tsis tob txaus thiab tsis muaj kuab. Thaum sau ua abbreviation los yog sau xuam nws kuj tsis zoo tib yam. Peb yuav tsum kho kom peb cov lus muaj ntsiab lus tob, muaj kuab thiab meej pem. Thaum leej neeg kawm lawm nws thiaj paub tias lus Hmoob yog ib cov lus muaj ntsiab lus tob, ntsiab lus zoo thiab muaj kuab. Yog vim li cas ho hais li ntawd? Peb twb pom cov lus saum toj no lawm, lus Askiv twb tsis sau li no: name word, replacement word, action word, description word, supporting word, direction word, connection word, exclamation word. Haiv neeg Askiv cov neeg txawj ntse ntseeg hais tias cov lus no ntiav thiab tsis muaj kuab. Lawv nyiam siv cov lus kom muaj kuab thiab muaj ntsiab lus tob, yog li lawv thiaj qiv cov lus qub qub puag thaum ub los ntawm lus Latin coj los siv. Lawv tsis siv cov lus yooj yooj yim li hais saum toj no. Lus Thaib los kuj zoo tib yam, Thaib tsis siv li no: ຄຳຊື່, ຄຳເທັນຊື່, ຄຳຖາມ los yog ຄຳກະທຳ, ຄຳບັນຍາຍ, ຄຳຊ່ວຍ, ຄຳຕຳແໜ່ງ, ຄຳຕໍ່, ຄຳເຮີ. Thaib pom tias cov lus no ntsiab lus ntiav dhau lawm thiab tsis muaj kuab, yog li Thaib thiaj siv cov lus Xansakris thiab lus Palis puag thaum ub. Thaum siv li no, Thaib cov lus tob, muaj ntsiab lus dav thiab muaj kuab heev thiab muaj hwj chim kawg li. Hais txog ntawm Hmoob ne, peb yuav siv cov lus ntiav ntiav thiab xwb los? Nej puas nco thaum twg ib leej neeg laus nruam sim, cov kav xwm thiab cov kis muam phauj kis txiv dab laug nrog rau cua nyab cua ntxhais los zaum ntawm lub rooj xim. Cov kws txuj ntawd tau los sib twv txuj seb leej twg hais tau cov lus tob tshaj thiab cov lus muaj kuab tshaj. Vim li ntawd cov neeg kawm txiv xaiv thiab kawm foom kom yuav tsum kawm kom tau cov lus tob thiab lus muaj kuab. Yog li cia peb los soj ntsuam seb nyob hauv peb cov lus, peb puas muaj tej lo lus tob thiab muaj kuab kom phim rau cov lus grammar no. Tshwj xeeb cia peb los soj ntsuam tus ntawv Haj lo lus txhwv. Lo lus txhwv phau dictionary txhais hais tias, ib, yog word, ob, yog poetry written to certain tones with strict tonal patterns and rhyme schemes and in fixed number and words. Raws li soj ntsuam, lo lus txhwv yog ncaj rau Hmoob lo lus txhiaj uas yog los ntawm lo lus kwv txhiaj, lo lus txhiaj txhais thiab lo lus txhiaj teeb meem. Cia peb xub soj ntsuam lo lus txhiaj los ntawm lo lus kwv txhiaj. Thaum ob leej neeg hais kwv txhiaj, leej hluas nraug yuav hais li no: Niaj yai, xyoo no zoo niaj los zoo xyoo, leej tub ntauj nuag nqes tuaj txog. Cas nej rab teb rooj ntug no, ntuj xu ntuj li da, teb xu teb li de. Leej tub xav tsa ncauj nrog nej hais los twb tsis paub nej npe. Xyoo no zoo niaj los zoo xyoo, leej tub ntauj nuag nqes tuaj txog. Cas nej rab teb rooj ntug no, ntuj xu ntuj li de, teb xu teb li da. Leej tub xav tsa ncauj nrog nej hais los twb tsis paub xyov nej npe hu li cas. Leej hluas nkauj yuav teb li no: Niaj yai, xyoo no niam yog yawm zaj xyoo, hnub no niam yog yawm tsov hnub. Yog txoj hmoo dab tsi leej tub ntauj nuag nqes tuaj txog, leej tub yuav tuaj nrog kuv niam leej ntxhais ziab tshav kub. Qhia rau leej tub paub kuv niam leej ntxhais lub npe yog hu ua Paj Kub. Xyoo no niam yog yawm zaj xyoo, hnub no niam yog yawm tsov coj. Xyov yog txoj hmoo dab tsi, leej tub ntauj nuag nqes tuaj txog, yuav tuaj nrog kuv niam leej ntxhais sawv tshav do. Qhia rau leej tub paub kuv niam leej ntxhais lub xeem yog xeem Thoj. Los ntawm qhov piv txwv no, kwv txhiaj yog ib co lus txuj ci, lus sib twv los yog lus sib lwv. Lo lus txhiaj ces ncaj kiag rau tus ntawv haj lo lus txhwv. Lo lus no yog Thaib lo lus kham thiab Askiv lo lus word. Lo lus txhiaj yog ib lo lus uas muaj ntsiab lus tob, lus muaj kuab thiab zoo heev. Piv txwv ntxiv uas yog los ntawm lo lus txhiaj txhais los yog txhiaj teeb meem. Xws li lo lus kuv txhiaj koj txhais, lus haj yuav hais ua 我吃你菜. Ntawm plaub lo lus no, lo lus 我 yog txhais hais tias kuv, lo lus 吃 yog txhais hais tias txhiaj, lo lus 你 yog txhais hais tias koj, thiab lo lus 菜 yog txhais hais tias txhais. 我吃你菜 ces raug kiag rau Hmoob lo lus kuv txhiaj koj txhais. Lus haj hais ua 吃 ces lus Hmoob hais ua txhiaj, thiab lus haj hais ua 菜 ces lus Hmoob hais ua txhais. Kuv txhiaj koj txhais los yog 我吃你菜 ces nkuv nkaum txhais ua lus Askiv tias You guess my word. Kab lus no nkuv nkaum kuj txhais ua lus Thaib tias ทายคำของฉัน. Nej qee leej yuav nug tias yog peb muab Suav cov lus los siv xwb. Qhov tseeb peb Hmoob yeej yog tshwm sim nyob rau ntawm daim av tshaiv nam. Peb yeej ib txwm nyob ua ke nrog haiv neeg Haj los yog haiv neeg Suav tau ntev tshaj 5000 tawm xyoo. Hmoob thiab Suav yeej sib qev lus hais. Tsis tas li ntawd, neeg Hmoob feem coob tau hloov mus ua neeg Haj lawm. Ziag no kiag ib feem lus Haj los yog lus Suav kuj yog lus Hmoob, thiab ib feem lus Hmoob kuj yog lus Haj. Piv txwv li lo lus txhais, lus Haj lub suab pem ceeb hais ua txhais, lus Hmoob hais ua txhais. Nws yog tib lub suab thiab tib qho ntsiab lus. Lo lus txhiaj los kuj yog tib lub ntsiab lus, tab sis lub suab Haj pem ceeb hais ua txhwv lawm, peb Hmoob tseem hais ua txhiaj. Los ntawm tej piv txwv no, lo lus txhiaj ces yog ntawv Haj lo lus txhwv thiab ntawv Thaib lo lus kham, thiab ncaj kiag rau ntawv Askiv lo lus word los yog vocabulary. Lo lus txhiaj kuj yog muaj ntau lub ntsiab lus, tab sis ntawm cov ntsiab lus ntawd ib lub ces yog txhais hais tias word los yog vocabulary. Tom qab peb nrhiav tau lo lus txhiaj no lawm, peb muab lo lus txhiaj no los sau txuas nrog cov cai ntawv los yog cov lus grammar. Yog li Hmoob cov grammar term los yog cov lus cai ntawv yog muaj raws li nram no. Lo lus noun ces lus Hmoob hu ua npe txhiaj, lo lus pronoun ces lus Hmoob hu ua theej npe txhiaj, lo lus verb ces lus Hmoob hu ua nti txhiaj, lo lus adjective ces lus Hmoob hu ua moj yam txhiaj, lo lus adverb ces lus Hmoob hu ua fwj txhiaj, lo lus preposition ces lus Hmoob hu ua fab seem txhiaj, lo lus conjunction ces lus Hmoob hu ua txuas txhiaj, lo lus interjection ces lus Hmoob hu ua nroo txhiaj, thiab lo lus article ces lus Hmoob hu ua hom txhiaj. Qhov tseeb peb yeej muaj tej lo lus uas lub ntsiab lus tob thiab muaj kuab li no, nws tsuas yog peb tsis tau muab los siv xwb. Tom qab muab teeb li no, peb cov lus kuj yog muaj kuab thiab muaj ntsiab lus tob heev lawm. Vam hais tias koj yuav kawm tau Hmoob cov lus grammar no. Yog koj haj tseem xav paub ntxiv, caw koj mus nyeem phau ntawv Ib Haiv Neeg Ib Tug Ntawv. Ua tsaug.